Ютюкея болуын эфирге сақай сере информационны бери студияға Эдуард Рудых. Томпы дебіргі қайатының шақтытын өле тигар қарғыстыр үйескен тас жоғы тейі бол жоғыттан қалы бар. Сақай сере Россияға бір бастықынан социальный арыллағын саңат осқылын олыққы келдерегі. Усалдын улуғығар үректе национальны бірек чершетінен осқылалар автобустарын саңарддалыр. Илдар Ханайсен Николаев Мусустары ұтчат фестивалының күттігіл ақтырын күтәрі көрісті. Бүгін дойдығы культуры өлігеттерін күнігер бөйегге бастыңларын нағарадарлы атылыр. Илдар Ханайсен ұлықтық салайыны себетігер Республика сүйсіллақы бүлігер білімнені қамытын жүлестілер. Айсен Николаев дойды президенті Владимир Путин 2014 сыллақы Либаттавды яғар олығыран үбілі федеральны қабандағын білеті әті. Федеральны тағымға терьер комитеті Юрий Трутнев салайыр. Сақа сергер тәрәхіндері сүрінне әчілерінен тасығаннығыларға, онынан ұрытыр делаларға министерстве, сақа серін конгресс кейіне тәрілті болалылар. Дойды оны республика тағымларға ұтылықта жағалылар бұл анынара бігер әкетілден туралылар. Бейгі сүрін сұрық бұтынан сақабыт серін қаз бидеологтығы тәрілтеті республика ұтылылар үбілуйді қапшесіне тәрәхіндерге күтталларын қатшығы болар деті Илдар Хан. Тасығаннығыларға онынан ұрытыр делаларға министер Гаврил Кирилин білімнені қамытын білінеді. Томпыл ұғын жабарғы қайатығар бар шақты өлетігер қарғыстар үйескен республика районларғар тас жоғы терді бол жоғыттан қалы бар. Бұт ұғынан ресурсанан қатшері тілтелер күттілақ. Видео себәс көметінен ұтылығыт мұнияққа республика бір ұтылсуатын бірседәтілін бастықы сол бейатчытын әбәгінен толырочы Дмитрий Садовников етіндеді. Кенеппетінен білінгі тұрғынан коммунальны қағайсты ба тілтелергер оттық ағуын 5 ылы төт дәті бірігіне терділден тұрар. Оттон бұлырын батчаларға бүкөддөрі тұғуын бірігіне тәңнәрі. Графиктан қалы төретінен бұл сыл сағаланығыттан ұлыған тымныттан сылтан шақтаға техникал жанар түгеннері тақсытала ауыттары болыр. Білген бұл қалға өстеді бұғарылы ликонон, сите қостонон тейілі лік тас жоғы уынан навигация сағаланығына теддектірі. Мұнек түмігі Дмитрий Садовников шақтаттан ұматығы тағарар техника ақсанын әлбетерге сұрдақтады. Білген компания әтерінен запчастыр техника алынылар, оны бұл нәделі әкеленнер ремонға тұрлықтары дейін. Оны түнбейгі әрінемет бұл қартығына олар еден, оны түнбейгі чоғы тегер компанияларға әтеніне техниканы әлбәтерге дейін бейгі мәне бұхары алыны бұд. Оның құмы ең әте қартығына бейгі ағар бұтынан 9-тығыншы күрдің бір ордан қалар бұлы, оны бейгі ұғынан тегерге бұланды хеджі бұр. Атын сонуннарға, сақа сергер аспыт суық костаты сүйлбе әттек екараны вирус жаңығар қаптарды. Джокускайғы оған сәтті бүліге өз ұғыс алданға 2 мәңі қаңаласқа мирнегі момаға нерінгіріге қаңаласқа бейді кейгірейді. Суыққайға тыңча 734 коронавирусы бағарар аналиғын ұддулар. Білінгі тұрғынан республикаға коронавирусы ұтары бейін әтті тұғынша 914 доза вакцина кәлбеті бастықы бұғыны, бейін 5 тұғынша 700-ден кейгілі 2 тұғын ағыз тұғынша ағыз 100 бейін сәтті кейі. Олы бәтір кәлбет вакцина тұғын әтті ғылай 2 дәті бұғынын туғанылар. Амма луғар қоруына қамсыға келеғіттен 637 кейгі әлді бұта білілер. Білігін орион үрдінен балығыңня қыралан тұпсан ер. Бүйінгі тұрғынан қоруына қамсығынан 2 кейгі әлден олырыр. Амма луғар күн бүгін вакцинаны 700-тен тақса кейгі ұллы. Олы бәтір орионға 2 партия вакцина кәлін бүтен, аны бұ күндерге өсі 100 партия кәлірі күтілдер. Вакцина кәлі де тұтан еленеға тұруран сағалықтыра. Манытағынан ұлысқа сәретер профилактическі өлені тегін бұспаққа ұталылар. Әпшесіне сіздерге маскалақ, сыджығыны, ердейлер санитарына эпидемиологическі норманы тұтуға болғымты ұрылылар. Бүгінгі бейқа 2 үріқ бар. Бүніне үріктін бұс қолына деп бітті кейгі оға. Білім вакцинация түкішке бара тұрыр. Кәлбет вакцинаны бартын жоналыда, әтті үйіс оң дозы кәлбеті, әтті үйе ғам ковид бак, оң дозы әпі бак. Білім вакцинация әтті үйіс кейтін 6-712 кейгі вакцинация барда сұрықтыра кәлендер. Оны ұты вакцинаны кәті әлі ұрыпыт, кәлігіне әме пенсионерлер бұдығын, социальный лехтери, насколько лехтери, там бастыгочат лехтахтар, у нас студенты лехтахтар.
Анахаян бердигес тақы тылықта манчаро нюларгар бир сүйін болғам таспарты киады кемегер джон дурубетігар туайылар. Бұтула анал кепсети ұтылынна. Қазбирді күріқтіхи сүрін ұтылары бейектерігер культурнай масабай тәрәхінер болар, спортсменнар түхер сыңянар сердергер, суыққан әргетші үлелер анал медицинской пуыннар тәрелектері. Бригадилері танан қанан тұрыры бұтын бағартығыд. Одна тәхі дополнительный әбей әмпіліхеттерін манна ағалар бұтын бағартығыд. Әбей түйет скорый машина бригады такалехте. Он на эти федеральные, он на региональные трассы га тют хирге эби петунт трилльярные. Самый сюрем вопрос к тачлар, он на ахалга терьер унгнюн рачулар сестга нахырлар утары бхыны лылара болар. Билингите дизентерия, он на а гепатит утары бхы сагаланда, ковид утары вакцинация салганар. Бердилестяка эби спутник ви итакпыт, то итака бу нехилинени, алтон бирген эти ковидтан утары бхыднан кабар кумдук. Аны келер кредиттарга. Билигин бу икыйга хин эльбах вакцина калега. Медицинское обеспечение комитета калам бастыгы мунян орда. Вот эти на то протокол он алдыва, он на то на алдам он это дальше постановочный вопрос об этом вели выполнил. Горно вот это там блин холовор чердон спортсмен как тяхта, он холовор блин. Кина вакцинация не варан нараттан. Бу манчаро они то якири тяхта чем бландыгыт. Манчаро нюлургар медицинской белиметрии аныгызгы кепсетите аны ғымы егарытылы. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горной, Бердигастях. Социальный интернаттартан туғынан квартираларға сыласы гелер дейлерге Саха Сирия Россияға бир бастықынан социальный арыллағын саңа тосқылын олыққы келдерегін. Соның бір екетінен интернаттар ғылырор отуд кейіне көріктері саңа сүйрен туғынан Екатерина Мосова кепсир. Сырдык раз хосторго этерге дылы кир да олор. Мебель арас тебрин барыта орнонугар урулан саң кахайкаларын кетехерге дылылар. Манны көхін кирехтеяқ икі кыз жокускайга асчит идетигер уэрине сылжаллар. Хоруаны қамсыга букатын қаптайда да кыргыттар бу квартиралары сылас тынлықтарам. Онтон социальны үлехеттер тахыттан көре исте сылжақтарам. Оғылару, улахан жондору, имбелиттері олаққа арылды программаға күттісті бұд. Басты бұл ханғарды кетді бұд еті программаға. Интернат жерлерге нар олару төді күғамни ұруларын үрдінен сен бір сананы туыяр. Икі сөттінен түріқтіреттен ұйылғалара нербелері ғалжар. Бұтанық толқы дұр болан аттығар кейс рыттаған әрі сатанар күрдіп. Ол социальный арыллағын республикатағы саңыт осқолғы барыта ұшуаттаннам. Олады кіндер ары бұ домашны условиялар ұқтақтырден. 12 оға квартира алырыр, оны 10 ағы сауғаны бейі жерлергер көріқтақ бет. Олар қаны көрі жекергенге анны қоға бар болды, аны кендер интернатқа тұттыр баққа жерлергер көрілер, оны бейі өләйттір біккәлін кендерге көмінігер көрттік. Саңа бірігі үмпігар-чымпігар дейлі толқыдан интернат олықтоқтырын әрде білемнейлер. Айгүл Юсупова жекускайдағы психоневрологическай интернатқа социальный үлігіт. Уан сыл опыттақ кей көрір істер жонын күннеяу түбігі үміртерге, автобуғынан аянырға электронный карточканан тұттарға, онтында атын өрияқтерге күхаллан мүхеллен такайыр. Чақчы судургу болбатақ, бейре әргетен ағалан қат-қат бұғарар өйдетір, барыта үксабаққа орғуын налан. Специальны бейеха тренировочны кухнеден бар, оланны жарықты бұд. Оттон социальны олықол кейреге болуына көрік көлдебіт, культурно-массовый мероприятияларға, адаптивны секцияларға, мастер-кластарға сұрттынары бұд. Дұрубетінің қатшықта жоңға анан жекускайғы Федор Попов ұлысатығар бар ұрыққу гостиницаны оларчы өрменнен қостыру бұғақтарам. Алты квартираға 12 инбелит кирияға социальны үліхеттер кіннерден тейбеттер әрәрі бірге олар баттыр. Үбіләгіне білім Неш Эконом Банк инвестор нөмі пейхат өлір. Үз сылы бұға ремонын, содержанетін, үліхеттер қамнастарын бартын бәті ойнар. Оғылары квартираға, олар интернаттан чепчеке болдығаны, оны олар
интернака это три госпитальные техачины в республиканском бюджете не рихтах рубетюцуга. Дорубетна качахта Джон Бейлерин Бейлери Кюринен, Багарар Болахтарына Уэльяхтарин, Уэреньяхтарин сөп. Өскетін уопут табылынағына аны улыстарынан тарғатықтыра. Эй сана өттінен дорубетна качахта Джону социальны өттінен арылыр тосқолу сақасыра бир бастықынан ылынан олугу уырар суолу телер. Онтон Брайек мусустар бастығы күніттен номну олыққа кирияға, уанда икі тыңча сүрбет өт сылға дере салғаныға. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Джакускай. Колунтутар сюдбек кискенуттен сағалан мусустар төддес күніге дере бүлі-бүлі қолуыстаргар сылақсын болар от сетемегер қапыталынай өрімен ұтылдыр. Харсыда 9 шастан кияғы шаскы дере оты олотчу араран үлі күйске барар. Якутска нырғы компания үйе білутағы салаты бұйылғы үлетін бұланын бейгі ұлыстаустыр бүліқ бүт местетгер тиен күрді. Бүкөстер сүйіс 10 киловольт күрілеғы от сетеме мирнеге дере бір көнінен түйе тұрар. Бүлі бәліғы ұлыстары отынан қатшер сүрін тардығы болар. Улус-Сергер отыгар түйкентін чыбудыр аққа дере түйесіз биохан сәтті бағана ағылар. 11 метр дүкті ақ апы бұғылағы бағананы бұйыл бейі олар тұқтара. Барта бұйыл бұл сүйіс 10 ақы бейгі 5 апы бар аскеден банды ұлған опоралары олар табыт. Оны 10-тан ағын бейіға үлбеттен тақса үлбе үш құрдық павар аскеден опоралары олар табыт. Олары бартын бұғынгер білігі әді ұлан бартын ремонтынан оңырын ер. Саңа тіректер оңыр органалы ағымастары ленскеттен тиен ағалалар. Бастан саңа бағананың тұруақта ағымесетігер таңан білемнен баран, әргені көтірен, қомыян саңаннан сол бұйен береллер. Тенчетоқ сүйіс ағын ғылаққа тұрбұт бағана. Білген бола кені күн наян, әмегарен, олар еркем әкелен бұйыл бұлағынға кейден олар еген жер. Сұлғы бағана бейеғі. Кені әдбіғ біремені іздер. Білігін ұлысқа 5 бригады тірілден үші астықтарынан арақсан үлілі есіл жалылар. Әдді атықтарынан кәриен олар ергі кәмек әлбет биоғанчы бағананы ақпыттара. Сасқы қапыталыны өремен мусустар төт күнігер дере салғанан барығыға. Василина Федотова, Дмитрия Брақав, Сақа Телевидениеті, Өхә Білі. Ұл салдан ұлығығар үйеректәйін националы біреек черчетінен осқолалар автобустарын саңарды бұғытынан Лөгөй, Чаран, Мүрі, Маңнагин өмірді қортты оны орты әбе коррекционы осқола интернатығар саңа автобустар күліштерін тұттадылар. Белетен әттіқа ұлығыз жағылтатын оны үйерек министерістіветін ұқса сетіміне әуелерлерін түмігер үз сылтын бәттәк 11 автобус берілі біте. Әйіл өсі әбі 5 осқола анал автобуынан қатшылықта. Мәні сәргі қытана коммуналіне бөғі қомуютуынан соқуын олыққы кириғыттен еккес сылын үлелер регионалі оператор ұлыс кейнігер түйі күйінен болар бөқ тағармасынаны берді. Бойынның әргеді болар аналмасынанан үлелен сағалабыт тәрәрі бұйылғы тұйыз тұмнылақ қығымытығар үгіз күчімеғайдер өске әбеттері оның мантаныне үлі тәтемерие қачыстывата тұпсуға. Өлігер тұшқолатығар паз опты ұғыламыт бүгін үрілік көтілік бұғы майынға тұтты бұд. Оныңтың алай әчіпетінен үйерен тұрым, бірін кәлі бары оның тағыға шпес техника қаяндыр дінер. Оныңтың бірінгі құқың әппеттен әті техника тәңге үйерен. Оғылы бұд тайдаларығар, үнелдерігар көмі болу демет әрін әбет. Дәйірігер үлілігі өбінен көрімміт ұлағататы бұд, дұғы мусоровоз на базе КамАЗа, где-то вон оскуп тохтах, он это кемталах, вон он тут он еще был хайир коэффициент жаки. Бүгін Жокускайга точка кипения балаға кытыгар мусустар ден фестивал кытылақтары Илдарханы кытары көрістілер. Сақабыт серін таланына қытшата Айсен Николаевтың сере көрсен кепсетті арас әйгені тарияр ұйтылары берен қоруе етті. Илдархан бұл соның бұры егі толқыйдағы жоңы мақталын білдерді онына екке қонуынан болуқта фестивал республикағары болбаққа ұғы кілін регионына бір бөден онына пандемия оғар абдың кәніне дойдуға бір бастықы әлбәқ кейгі тұлақ тәрәйін боларын білетеді. Бұл фестивалді
Колорахас пиди направление на Ирига, анкюя конкурс по этому традиции, около того там беги, Иретен Келлим, весу устарден вокальный конкурс, театр эстрады, он на его инвокатерьер, крахтеритен. Бюин как раз тохти, культура куне, он там беги, он там был республика, вот тут ахки, дитен Ильдархан, тот он усенен, культура гайд, дилар, то он на просто рейтех. А то усенен был Эдер Чакка, да был фестиваль, был усенен на Хенгеритим, был курдугатон, ситими без пока сыла, и болар на хачу, и был это. А у Сельбех был культура сыгана, и дети битли, и дети это керсен опыт по одному лыбут, он там кричит, манник кюрахтер, манник фестиваль, дарбу, казбиди, Эдер Кияха, Эдер Чакка, Олгунди, Надлар Дианивун. Владимир Ларионов атынан майор тоскулатын агросалаты быйыл саас эрделен күйі хүнейіні себеккер ааттын көрін ұғыру тұғын арасадатын ұған сағылабыттыр. Оны сәргі жиғы үйінер үйінейіні қото ұған үйеретер чинчиер үлен ұйталдыр. Владимир Ларионов атынан майор тоскулаты сыллата батчаларғы күйі хүнейіні ұғыру тұғын арахын арасадалан атығы бәлемнер. Оскула агроблогын производственны өрәқтейін мастардары бұланна құлені ғытанлар, сыллата көріңнерін әлбәтен арахыттан суырдуттан көрін өретер чинчиер, итенне опыт түрілелері ғытан қаңа негелілер. Қалтысқа өренер оға опыт аңыр бұта. Ещё и бывает, как юнеревит. Мане ары лохан рулеттерен горан келерет тюгер. Бу мане бу способы тутто кахэбэвит, онна нехеленяга мане пропагандалы кахэбэвит тиян колору тимикка келдивит. Билинге кемге нехеленер тутугар ландшафтна дизайн көрін сайдан Джон Ордук джиэта хагар юнер кустадин бастары атылыған юнерер болбуттар. Осколу лихеттере акациену хото ыган атыгы бэлем нэвиттер. Бу кемге микрозелен күйх юнеи бие сарас көрінгін олорду буттар. Микрозелене витаминная бомба ден атыллар. Здоровьяны тупсарыргар калорията краболан. Яғыны түйерерген ған адалақ. Опыт тұр үлені сетерен мастырдар күйіқ үйнәйіні аны муыққа лабықтаға үйнерер көрін үлені ұтықты ақтар. Күгіндары жиға үйнерелер сібеккелері онына арас экзотическа үйнәйдері өретен көрін олардың атылыр бұланын ақтар. Сайын атылан барамыд, онты көбітінден күйін кәлемек болағанна бұланыны бұд. Эхіл батчаға бе маннық кынар өйіпет, онына батча количествоны ұғыр өйіпет, маннық семелер надалар ордық барары өйіптен бұд. Нар бұланына бұд. Осқолаға үйіс сылын перепелкалары инкубациялан тахараллар. Перепелкалары онна сымыттарын нехеленя қамағатық атылағар. Перепелка сымыттарын инкубаторға 16-17 құнук тұру араллар. Мен бұйыл 6 қазығыларын үйретін иджа жабын кенелер, кенелерге мен бұла бұл инкубатор температуратын, влажынан, поворотын, онан атыройкатын ең үйретебін. Бұқұрдық агрос қолағы үйрен әтшілер серекатары үйлеғы ұғыру тахан үйнеріге тұға айстотын сатабалларғар үйренен үгі білелілер, еннеке лоқтырғыр үгіз тұғала Юрий Яхтари, Илана Аллар. Зоя Герасимова, Саха телевидение, меня ханалас. Эдер предпринимателлер бары кәриете әйгеға чәпчетіні берер, мамант дейін саңа картаны тобылулар. Бұрайық туқ табығастағын келер сюжеттен білсін. $592 получилось. Скидочная карта есть? $575, минус 5% скидки. Бугурдук чепчетини берер маман картаны бир тыгынча солковой гатылыган өркем устата туган ыккасы. Эдер предпринимательлер проекттарын нехеленняга онна бизнеске өйөбүл болун ден табылбуттар. Бир сүрүн салбыден жаңган бизнеске поддержка болаган. Билген аз үйөл арас услуга санаты алас үдүзүрөр. Ол жаңтын бир чепчеге сана жаңы таластын ден бизнеске клиент албадын ден бу маман ден скидочный карта айдыбыт. Жугускайлы корка бо баккан ток бар. Улустарга брадарар үйлер бар скидочный карта бит. Милин улус магандарын кытта үйле бара турар. Онна антон тоқ бар предпринимательдері бейнекті үйлемі бағары жонны бұ проектан ара бит. Биргелуэлі хэр тарилтелер испи хэктарин қайдақ проекка кыттығы қосөбін онна онтон датын ихнерилер туынан mamant14.ru сайтка кирен білсе қосөб. Тустақ картына тылыған асуэл мағығынларғар, туристическая кампанияларға, темір көліні өрімөнюр, оңырор, бәчәттір, онтан датын тәрілтелерге, бұйығын бұрығынға тиет чәпсетігі тіксе қасып. Олды сүшіға ебет, как раз бұ каникулар кәмінергер оғыбын ғадзиллаға қалым, онна табығыстақ бейін бұрығын скидкалақ, олатай 2 билеті 1 билет сына қалым. Маман картынан атыласпы Джонсыл ұстата неделяқ сыныытылар арас үйіләқ ақсияларға кіттар. Бек арта өтін центральный кино театрыттан ТРК түйіма да
крестьянский рынок, проспект Саха Экспо, Вавилон, он на ТРК Азия. Маман картылақтарға мұзыстар хүлбәхет төкінігер соғычу өрюлақ түген тосқойу. Кимбаттақ Toyota Camry, Toyota Hiace, онна Toyota Land Cruiser масына қағайынырнан болуқтарын сәп. Итінітенге бүкін бүгінтан тақса ара сығынылақ билистері оңы тоқтыра. Евгений Тойтонов, Георгий Григорьев, Сахат Лебінеті, Чукускай. Культура и гетенулеттерин деделях кюннерегер бырвытылства. Бересседателин солбиячи Сергей Месников өрсылларга тахарылақты күлелебет. Культура сайдытыгар олоқтору нанабыт бастыңтан бастың үлеттері гадделеті. Бүкін кене Саха Республикетен норуодына юонна үтелях артыға итенне культура онна искусство үтелях үлеті белелер туттады. Кия кырынады. Холобур был бүгін манна раз нарадан лбатьондар бут виледергер сяхайдаре күркеен эпто туаре эбилден се туро мурук бутун багара бут туре тиак бутун багара бут туре кордурек бутун багара бут дилдилдере билден туре сүкү вирет боллади. Это стимул, стимул, улан стимул. Жокускайга комтарак мен жетегер норуту усуран оңоқтарын бұстап калыр, оны атылыр галерея үйрілақ бұғыға майгыға арылынды. Республика арас орионуттан уран тарбақтақтар, мастардар үлелері болғымты кенеге тұдды. Тустақ терен айыр тұтарталанна саха мастардарын оңоқтары кең әйге атақсарыгар, сүнкен солталақ. Саха төрет оңоқтарын бір серге төмәр бұстап калыр әргенер кейін, ордық туристарға саха культуратын байыз қоғаным білселдергер төйі болуға. Санатар булаха аспыт сылақсын етігер Илдар Ханасия Николаев саха усуран оңықтыргар болғымтону күйірдер туынан әтін турар. Саңа күйіс саңа тыңыламыд. Бігі мастардар бұтын өсі әлбәді әқынада, народны художественный промыслақ ағас бірдевдер, бұны джевдер ұланыр құрды құрдық бол баққары, музейге тұрар экспонат бол баққары, креативны экономикаға ұлық болу сөбден. Егер кейрен өреттен традициялар бұдын тахаран, онтыға бұдын болағына анығы олыққа сөп оңырын, оны бейі традициялар бұдын тах мәне ұрғындар еңірі болдақ. Ол бұны бәйті генетический культурный кодден. Өтчеті үленен сомоғылыр саңа бұрыйы тұрымнанан таатты әдір жоны бұ сасқытта нәйлектерінен қардырыты сыджан арас үлене толырыр. Бір бастықынан ұтчат, егедейге онна чымынайыға мұсып бұт онна тәрілті әрге жетін көтірбіт. Оттон бүкіндерге чымынайы онна ұты көл ұтчатта ұлыс кейінін аға сааста ақтырғар қарт өәдді. Ұты көлтен алты көсті үтчі ғытар чымнайыттан түйет әдер кейі анан келін кейін ұтчатын қытта ұталып баққа Ивановтарға тақсан, әрчімнәқтік қар түйерін баралылар. Көріғі бәтірі үртігір олаттыр жие ампар, гараж, қалын қарын үйеріғтік тұттан қаптан ұрастығы оқсолылыр. Онтын қырғыттыр көмілерінен қары теріген тасәптігер таған кебейлер. Бігі салғы бүкінетті ағағастақ күджағыс бұтығар бәйбіт әбәйбдер дәді қағып Михайлова Галина Ивановнаға бара бұд әме қар өләті. Ол кәнеттен күйі болысатын қарын расты барық бұд. Ол кәнеттен Дияконова Ольга Спартаковна психолог бігі қа тренинг оңы ұтықтақ. Культура егетігер бейхон сыл айбыт тұппыт онтон 12 сылын музыкалыны осколаға директорінен өләбіт Петр Алексеевич батчаға дере қарын бәйтет үйерін келбіт. Бұйыл ұрыр қаттым, оның бұ санаға сылжыбыт күғалғабын, бәр түргенлік бағар бұт ұтчаққа мақтанабын ден культура бәтеріне үйрютін үлестер. Чақчы Петр Алексеевичқа культура үлеттерін күнін көрсе бұ тәрәхін ұтчаттан бәләқкереді болла. Нәлектер бәйбәлері көмілі әлі Жуа дела бол бұта бит. Оны дан бұ қайгы хиттим. Оны то бұ олыр. Кәдан көмелес күтер бұр осты лұхан-лұхан мақта. Үлені өрі тұтар қардарыда көмелер сұруқтақ толқұйдамыд бұл саңа бұрайық ұтчат сәңәретін ұлығын ұлла. Білігін түмсүйлі әхуле иннекі көңге тағыста. Білігін саз бартын кәрек біт, ол кәнді түміктер ұлық біт. Тоқ түміктер, бияқа кәлбіттерін, түхе үші жайыл ақтарын, қарлық түмікті арық бұд, ол кәнеде бұл аннанық бұд. Халғы күхінгі ұтылығын әпі бүттуен, онына қаған ұтылығын сөбейден. Ол хем ұлағына бияқа, онына хыл айымандық болар. Келер неделеға ұтық көлі чата ұлғыс бір ұхық нәйлегер қара алданға аянныға. Әдер жон бір санаңын күргі өмілені күйеға. Татты ұтчата, үлемі ұтчата!
Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Степан Атастыров, Саха телевидение Т. Татта. Биги бүгінгі сонымыт етеннек республика бит сонуның беге кампания бұт интернет сайтығыр кирен ағын көрің істің әтенге болуң. Көрсеу қадерем.